Grazie Ma che stai facendo? Dai, dai Stai passando i sordi Tu la voglia Ma ma che stai facendo? Sai, stavo preparando un po' casa a te Che domani, beh, Giovanni Poi io ti chiede l'acqua a casa Piazza, ma che tu bruci Poi Poi Cattoria Mossa divina Cattoria Mossa divina Cattoria Siamo fortunati per avere un bel reino Non è vero? Eh sì, figlia mia Che so, grazie al Signore Se tu sapessi di quanto credo C'è il carrozzo E poi Poi tu dà pagare Perché ti pensa sempre solo a campagna Se ti pensassi Non solo a sua campagna Ma da fortuna che noi avevamo Invece questo non capisce Ma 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 quando mi amarete? Non mi puoi amarete Oh, prima Vadovi andare a parlare A poi Ricciare E dopo Ti puoi amarete E adesso ci vuoi? No Prima Ti fai zitta A poi Mi fanno correre E adesso E dopo Se non parli E perché Sopera Ma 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 Non è un'amore Che c'è qualcosa Che ti passa Prima Per caretà Perché non mi metti A pensare di questo timbre Hai Adesso Poi Poi E' pronta, cara. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.